angko kusar ma musuk mani hingke mo hai jati tabok 7 jonani si chini kuarpara ni bagan khako bobi sodo tabok tini je oro ja 7 jonani bagan no horowui borokni bukhawo santi pha mai tongkhana borok jate bobi sodo omo hai kuno samung no tatangthung tani homole sing para kaisa tongo somas kaisa ni borok orok hasal ni borok phai horo phaiya ani nini bagan hi koi siniya kaje sini pasapta sini borok no tongnai haita phatani borok masa musu phano tongnai to phano sini para ni rai thengnang nai rok kaje borok no support khai loge ro mani baino omo hai gotana gotai thangta jate omo haitei ta gotero thung asukna ani u thengrang nai rai rok no bujok ma phaklaikha advice roman phaklaikha kobok mung phaklaikha ta ani bumung ke kobinando jomatia kami hingke aro kuarpara no hingke PS Tokila Janbari bisi andarota je tongthok tongnai rok buini Robert bagan no hodori tongthok tongnai rok sungbo chini dopani channel habanok ni bukhak tini sungbo request khayo omo sung sak bai sak si jodi mai ke tongoi tonglaila ke chini kungthai bara rok sung bor jaga thangsnai haina bangwini joto no mahai roga step tana baijadi joto sung kaham ke stongna nangbo khoroksa bai tei khoroksa sung dusmangui kono chini faida kre haina bangwini tini ni simi jaki sungka sung mai kono chini channel habanok ni bukhak tei bisung request khayo mahai je samung sitra tang tongnai rok mai step no stop khaidi hain kangke tei chini hammani tei chini thinangni bangwui chini tei mungsafa kwrwi wngui mano mahai kono chung jaga jaga thangui chung update doi tongo kaham hamya mai kha nai tongdi soyakare chini dopani tv no।